Des is so klar. Wann geht der Föhn kaputt? Am Samstag uff d' Nacht, wenn d' di zum Pfuatgeh herrichst. Boah, des gibt's doch net, oder? Ja, da kann ma jetzt jammern un im Fraß fallen, oder ma lasst sich was eifallen un wird kreativ. Bist bereit? Ich weiß jetzt aa net, ob des so e gute Idee is. Geh, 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 geh. So, Schutzbrille aufsetzen. So, los geht's. Achtung! Und, wie schaut's aus? Bist so weit? Ja, schon. Aber irgendwie, weiß jetzt aa net. Okay. Schaut doch schnittig aus. Des woaß ich noch net, wie ich di so ins Auto einbring. Ey. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.